Yesu gakanın işini çılgıp yongan haguna. Chuya echagokenen got, Yesu gakanın işine. Chunal hang sanggol boshigo, nal chini kanın işine. Chunal hang sanggol boshigo, nal chini kanın işine. Yesu가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야에 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Démosle gloria por su gran poder. Amén. Sí, todos los días hay que dar glorias al Señor, ¿no? ¿Así es o no es así? Sí, porque Dios nos permite la vida, la salud, todo permite el Señor. Vamos a cantar, pero primeramente vamos a dar un saludo cordial a los hermanos que nos siguen por medio de las redes sociales, tanto por Facebook como por medio del Zoom. Vamos a seguir con las alabanzas. Ahora busquemos el himno número 210. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: "Si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabra que Cristo dignóse hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar. A quienes quisieras un día encontrar, hoy este mensaje, pues, debes creer, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Sí. Dios hizo una obra perfecta mediante la cruz, ¿no? Nos dio vida, vida nueva, dice la Biblia, ¿no? Entonces, ¿somos nuevos o somos antigua criatura? Sí, nueva criatura, dice la Biblia, ¿no? Vamos a cantar siguiente alabanza. Himno número 192. Himno número 192. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo. Sin ti, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo. Sin ti, sin ti, nada soy. Sí, vamos a seguir alabando al Señor por medio de las canciones del Himnario Bautista. Vamos a buscar el siguiente himno. Himno número 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás, y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada será por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? ¿Están contentos? ¿Están contentos? Pero yo los escucho tristes. ¿No han cenado? Ah, por eso. Bien, hermanos, ¿estamos contentos? Sí. Estamos contentos por esta fiesta que el Señor nos permite en nuestra casa. Amén. Y el Señor nos permite buen tiempo, buen clima, nos permite los mejores pastores, mejores expositores para los mejores hermanos. Amén. Sí, estamos contentos y agradecidos por la llegada de los siervos de Dios, por las comuniones, por las conferencias, la palabra que el Señor nos permite recibir. Yo espero y también les aconsejo, les recomiendo y les exhorto, ¿no?, que aprovechen al máximo cada una de las conferencias. Amén. Sí. Bueno, hermanos, hoy empezamos la primera noche de este gran seminario bíblico con el pastor Pablo Shin, con el tema "¿Cómo fui libre de mi pecado?". Y a todas las personas que están viniendo por primera vez, les damos la bienvenida. Que el Señor también toque su corazón y que también a través de este gran seminario bíblico puedan ser libres del pecado. Amén. Agradecemos también a los pastores, a las pastoras, a los hermanos de las diferentes iglesias que nos están acompañando y que el Señor pueda bendecir cada uno de los ministerios. Amén. Sí. En primer lugar, quiero invitar al pastor Julio Calizaya que pueda dirigirnos la oración. Adelante, pastor. Amados hermanos, buenas noches. Una noche de alegría, así como el pastor dijo, una noche de fiesta. Vamos a dar gracias a Dios. Amén. Amado Dios, Padre todopoderoso, misericordioso y bueno, te damos gracias, Padre, por tu tanto amor, amado Dios todopoderoso, a la humanidad, a nuestras vidas, Padre. Muchas gracias, Señor, Padre, por la salvación que nos has regalado. Y muchas gracias, Padre, porque nos das este privilegio, amado Padre, para estar de fiesta estos días, Padre, en estos seminarios de mucha bendición para nuestras vidas. Amado Padre, muchas gracias por ese privilegio que nos das para oír tu palabra a través de tu siervo, el pastor Pablo Shin. Amado Dios todopoderoso, muchas gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Bien, hermanos, ya el Señor nos ha permitido dar inicio a este gran seminario bíblico. Cada una de las palabras de lo que el Señor nos permite presentar desde esta noche hasta la tercera noche se está transmitiendo por satélite. Tupak Katari se está transmitiendo por la señal de Jerusalén Radio a nivel Bolivia. También se está transmitiendo en tres idiomas, en aymara, en quechua y en guaraní. Y esperamos que sea de mucha bendición a aquellas personas que de repente no han podido estar de manera presencial. Igual su corazón, si se conecta con la palabra de Dios, la palabra de Dios va a hacer el trabajo, va a hacer la obra de Dios en la vida de aquellas personas que se conectan. Amén. También, hermanos, desde ahora recomendarles a todos ustedes el celular. Todos tienen su celular, ¿cierto? Es el momento de ponerle silencio, vibración o apagarlo mejor para no tener interrupción en el tiempo de la predicación. Otra recomendación también, que cuando el pastor comparte, cuando el expositor comparte, siempre hace preguntas y siempre quiere que las personas estén conectadas con su mensaje. Entonces, cuando él pregunta, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Responder. Amén. Responder. Ustedes están vivos, ¿cierto? Sí, una persona viva reacciona, responde, expresa y conecta, ¿no?, su corazón. Bueno, entonces en este momento vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Primero tenemos la presentación especial del grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos van a cantar las alabanzas En Bolivia se adora y Los misioneros. Y también, hermanos, ¿no? Aquellas personas que están viniendo por primera vez, queremos que puedan aprovechar y puedan compartir, ¿no? Al final de la conferencia, hay hermanos que están identificados con unos credenciales que dicen consultores bíblicos. Y las preguntas que se levantan en su corazón a través de la conferencia, apúntenlo. Y en el tiempo de compartir personalmente puedan preguntar. Aquellas personas que reciben la palabra de Dios, la palabra de Dios va a hacer el milagro en la vida de cada uno de ustedes. Amén. Y también, ¿no?, aprovecho para anunciarles, mientras se prepara, ¿no?, el grupo de la presentación, el Señor nos permitió ya hoy empezar el Congreso de Líderes Cristianos. Mañana para nosotros aquí en Santa Cruz va a ser nuestro primer día de Congreso de Líderes Cristianos y todavía, ¿no?, estamos invitando a los pastores que puedan registrarse, que puedan participar y que puedan recibir la bendición del Señor. Bueno, ya vamos a dar pase, ¿no?, al grupo folclórico Pueblo de Dios con las alabanzas y las presentaciones. Con fuertes aplausos recibimos al grupo folclórico Pueblo de Dios. Hola, hola, hola. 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 Sí, hola, hola. Sí, nosotros somos el grupo folclórico Pueblo de Dios y este tiempo Dios permite alabar en visita del pastor Pablo Shin. Para nosotros es una gracia muy grande porque un siervo tan grande viene a visitar a Santa Cruz y nos va a compartir la palabra de nuestro Señor. Dale, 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 dale. Bolivia se adora al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. A ver, ¿cómo aplaudes a su pueblo, al Señor? Aleluya, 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 Señor mi Dios. Mi pueblo es un pueblo de oración. Cántico nuevo de ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mi Dios. Aleluya, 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 Señor mi Dios. En Bolivia se adora al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mi Dios. Aleluya, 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 Señor mi Dios. Mi pueblo es un pueblo de oración. Cántico nuevo de ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya. ¿Cómo canta el pueblo? Aleluya. Aleluya, Señor mío. Vamos, vamos, más fuerte. Aleluya. Aleluya. Aleluya, Señor mío. Pastor Pablo Shin nos visita de un país tan lejano, desde México, ¿no? Nosotros queremos dedicar este tema para nuestro siervo, Pastor Pablo Shin, y para cada siervo que nos visita desde México y de otros lugares fuera de Bolivia. Este tema titula Los misioneros de mi tierra. Por los caminos del mundo van saliendo misioneros, recorriendo palmo a palmo las regiones de mi tierra. Unos van por los collados y otros por los nevados, trayendo las buenas nuevas, mensaje liberador. Ahí van saliendo con sus mochilas al hombro, dejando sus casas van, misioneros de mi tierra. Ay, quién sabrá cuándo ellos regresarán. Solo Dios sabe el destino que alumbra el camino de los misioneros. Muchas gracias. ¿Quieren escuchar otro? Cada noche, ¿no? Cada noche del seminario bíblico vamos a estar escuchando. Participen. Amén. Sí, hay mucho por escuchar, no solamente en el seminario bíblico, también en el Congreso de Líderes Cristianos. Amén, hermanos. Bien, tenemos una presentación más, el grupo, bueno, el coro Esperanza. Ellos también nos van a deleitar con dos alabanzas, Creo en los milagros y Eres tú. Recibamos al coro Esperanza con fuertes aplausos. La creación llena está del gran poder de Dios. Cielo y tierra llenas están de su sapiencia. Creo en los milagros, cuando en la cruz, la sangre del Señor Jesús expió mi pecado. Nací de nuevo gracias al Señor de la cruz. No hay duda del amor abundante del Señor. Ese amor está en la cruz, en el Calvario. Creo en los milagros, cuando el Señor Jesús me redimió y me cambió, muriendo en la cruz. La sangre del Señor Jesús expió mi pecado. Nací de nuevo gracias al Señor de la cruz. Creo en los milagros, cuando el Señor Jesús me redimió y me cambió, muriendo en la cruz. La sangre del Señor Jesús expió mi pecado. Nací de nuevo gracias al Señor de la cruz. Se escucha muy bajo, ¿no? Como una promesa eres tú, eres tú, como una mañana de verano, como una sonrisa eres tú, eres tú, así, así eres tú. Toda mi esperanza eres tú, eres tú, como lluvia fresca en mis manos, como fuerte brisa eres tú, eres tú, así, así eres tú. Eres tú, como el agua de mi fuente. Eres tú, el fuego de mi hogar. Eres tú, como el fuego de mi hoguera. Algo así eres tú. Algo así eres tú. Un aplauso para el Señor. Bien, hermanos, ya es el momento más importante de esta noche, el escuchar la palabra de Dios. Una vez más, les pedimos a todos ustedes el asunto del celular. Ya ustedes saben cómo debe estar, ¿no? Apagado, en vibración. Y también les recomendamos a todos ustedes responder. ¿Amén? Sí. Entonces vamos a invitar con fuertes aplausos al pastor Pablo Shin, quien es presidente del CLF de México, Centroamérica y el Caribe. Buenas. Kamisakisipktasa, aka arumana. Na wal kusista aka lugarar purinta ukata, ch'armasti. Wal caloraniw sapxitu, ukat jani ancha calorakiti, thayarakiwa. Taqtañaniwa Nuevo Testamento. San Juan qillqata kimsïri jalja, t'aqa jalja 3, t'aqa 1-t nayraqataruw ullararakiñäni. Kamsisa? Ullarapxañäni. Mä fariseo utjäna Nicodemo sata, jupasti judionakan jilïriparänwa. Aka Nicodemosti aruma saräna Jesusar uñjañataki, ukatsti sarakïnwa: Yatichiri, yatipxtwa Diosan jumar khitinitapa, nanakar yatichiri, janirakiw khitis aka milagronak lurkaspati, janitix Diosax jumampiski ukaxa, sasa. Ukxarusti Jesusax juparux sänwa akhama sisma: Khititix jan wasitat naskani ukaxa, janiw Diosan reinopar uñjkaniti, sasa. Nicodemox ukxarux sarakïnwa: Ukhamasti kunjamra mä chacha chuymanisti wasitat mantaspasti, taykapan purakaparusti wasitat mantasin nasirakispasti? Jesusax ukxarux sarakïnwa akham sasa: Khititix umampi ajayumpita jan naskani ukaxa, janiwa Diosan reinopar mantkaniti. Kuntix janchit nasitäki ukaxa janchi, kunatix ajayut nasitäki ukax ajayuwa. Jan amti, kuntix sisksma ukataxa, taqiniwa wasitat nasiñapa, thayat kawkhats thaytankini ukatsa ist'araktwa, ukampis janiwa yatktati ni kawksa jutata ni kawkharu sarata ukhama, ajayut nasitäñamawa. Nax saraskarakiyät. Naw akanak apnaqkiraktpï. Jichhüru uka San Juan qillqatan nan chuymaxankarakipï. Na chuymar walpï jutarakitu aka versiculonaka. Kunatixa Jesusamp uka Nicodemo parlkän uka. Kunjams jupanakax aruskipapxän uka. Wali sumarakipï aka arunakax. Aka San Juan qillqatasti uka mä capítulo intirpachpï kuntixa. Kunjamas parlki uka Nicodemo, uka Jesusamp parlkän uka. Jiwasanaka ullartan yaqha capitulonak ukhasti, uka evangelionak jiwasanaka ullartan ukhasti. Janipï wal jupanakax ukan parlkarakiti, jan ukhasti aka San Juan ukan wal jach'pacharakiw qillqatax. Walja jaqinakarakiw qhispiyat jikxatasipx mä versiculompiki. Ukhama. Walja jaqinakarakiw tantachasi. Walja uka jaqi tantachas uka 3000 jaqinaka ukan ist'apxaraki Tatitun arupa. Ukham jiwasax kunjams munsnax mayat mayat qillqakipañxayanich. Uka 3000 jaqinaka sutipanaka. Aka Tatitun arupan kunaksixa, 3000 ukakpi parlarakixa. Ukat kamsis aka Tatitun qillqatapax Juan librona, kunjamsa, uka Nicodemo uka Tatit Jesusan parlaskän uka, kunjamsa jupanakax aruskipapxän uka, ukham jiwasanakax uk ullarañataki, uk jiwasaxa intintiñasañataki, ist'añasataki, aka parlawi, kunatixa mä capitulopach ocupawaraki. Ukampi jiwasax amuyaraksnawa. Kamsas wali, wali importanteraki aka diálogo jupanaka parlki aka panin aruskipki ukax. Mä fariseo chacha utjän sixay Nicodemo sutini. Jupasti jilirirakïnwa sixaya. Nicodemosti jupax fariseon sipi. Jupax uka judionakan jiliripänwa siwa. Kamsañch mun aka nayrir t'aqa ukan ullaraski ukan kunjams jiwasa intintsna. Kunjams Tatit uka Jesucristo uka tiempox walja uka walja religión ukanakarakipi utjarakïna uka. Ukat fariseon mayaxa, saduceos ukhamaraki. Kimsir, esenios, pusiristi, zelotes, jall ukham ukhanaka utjarakïna. Aka jupanakax yupxarakïnwa, kunawsatixa, 200 uka dinastía uksa tuq ukxaraki ukankapxän jupanakax. Uk jiwasax amuyañasarakiwa, kunatixa, uka tiempona. Uka Antiguo Testamentomp, uka Nuevo Testamentomp ukxaru. Kunjams uka profeta Malaquías ukax, jupax trabajo ukat jiwawayxi. Ukan Juan Bautista nasiñapkama. 400 phaxsi ukxarakipi t'aqasi ukhana. Wali amukhamakiraki. Uka teológicamente ukhamakpi parlasirakixa. Kunats uka amuki uka silenciosat uka periodoxa. 400 maraw janiwa mä aka profetas kuns khithankarakïn Tatiti. Uka 400 mara janiw kunas utjkarakïn. Uka ch'amakakirakïnpi. Ukat uka profeta Malaquías. Janiw yaqha profeta utjkarakïnti. Walja profetanakarakiwa. Uka profeta Malaquías ukwasti, uka tukuyx uka ministerio, ukan kamachänsa uka tiempox. Kunasti tukuy uka nayra testamentonxa, uka pueblo judiosti, 70 mararakiwa, jupanaka esclavistapxarakïna, uka Babilonia tuqina. Na jiwasa estudiañasiñaraki. Kunjams uka Israel nación, uka jupax, uka Israel kawk mä jaqit jutaraki, Jacob uka. Uka tukuyx uka jupar sutip ucharakïn. Jupax Jacob ukax nietoparakïnpi uka allchhipänwa Abraham ukan. Jacob ukax. Uka Jacob sat janip sumäkit uka sati. Uka jupa Jacob khititix katuntki uka calcañar uka, ukakipi. Jupa walixa, jan wali jaqiwa, wali codiciar ukham. Jupax jilapamp gemelorakïnpi. Uka purakankan taykapan uka. Jupanakax purakan manqha nuwasipxan, jupanakax nuwasipxan khitis mistuni kamachis. Ukat uka Esaú, uka Esaú iski ukax ch'amanirakïn ukat. Uka jilapax ukat uka kayut katuntarakïn sixaya. Uka katuqkan uka partera wawaruxa. Uka Esaú ukax miska. Uka p'iqit mistunir. partir jit'kan ukasti amuyapxarakïnwa. Uka kayupana. Uka mä kunarakasti sasa. Uka amparapapi uka jakawkana. Jupa janipi nayraqat amparaw mistunira. Akaxa, uka calcañar, ukat katuntarakïn jilapata. Uka khititi uka katuntki uka calcañar ukata. Jupax tramposot uñt'ata, envidiosot uñt'ata. Kamachis, uka jakaw tukuyx ukhasti, Tatitu cambiañ munarakïnpi. Janiw jumax jakaw sataxätati. Jan ukhasti yaqha sut churxam, jumasti satarakiyätawa Israel sata. Kamsañch mun uka Israel. Khititi atipki Tatitur uka. Khititix Tatitun munasiñap, jupax katki uka. Jani khitis jichha tiempox atipkaspatatir. Kuns jupax Tatitun yanapt'ap atiparakïna. Jupax sarañ munarakïna. Jacobos, jupax arumaw nuwasirakïna janipi, janiw martijkamati sasa katxasirakïna. Qhantatkamarakiw uka Jacob ukampi nuwasirakïna. Kunatix qhantanxan. Uka kujampi jupar tijxarakïna. Jupatix, uka angeltix munasapänxa. Jupax jaqunkipañ munasapänxa. Lurañ puyrirakïnpi. Kunaspas. Kunatsa jan ch'ama p'uskan. Na sarxañ mun tijxit sasa. Janiti jumax bendiskität, janiw nax jumar tijkiwa. Ukat uka muslu tuqir ch'amampi. Jumasti, jumax Israel, khititi atipkiska. Kunas atipañchañ. Atipañax kun sañch muni, Tatitun istip apaqaña. Tatitun munasiñap apaqki uka. Uka Israel jupax 12 wawanirakïna. Jacob ukax 12 uka tribu allqu Israel ukarakiw wawapanakax. Uka nación Israel, uka 12 triburakipi ukan utjarakix. Uka 12 tribusti, jupanakax mä uka mä sapak sartapxi, uka Israel sata. Jichhasti, kunat sancha uka habitante israelita, judíos, kunat sapxi jupar. Jupan, jani jupanakax israelita sañata. Mä condición utjañapa. Kunatix 22 tribu kun kamsañch muni. Jupanaka jupax judionak sat uñt'ata. Kunats jupanaka ukham uñt'ataxa. Kunatix uka tiempo José uka tiemponxa. Uka jupax allchhipaxi uka Abraham ukan. Mä uka jupax walja pueblo tukuyañapar munarakïna. Uka Canaán. Janipi uk suma uraqiri, wali ch'amanpi uka uraqi. Jani jallupurkarakïnti ukan. Kunasti jallupur. Uka, janiw pachparkiraskiti. Janiw ch'amanpi uka agricultura uk lurañatakixa. Ukatpi Tatitun arupan sarakixa. Uka Abraham uksan siki utj, uka Isaac ukan sikiyaraki utjkana. Wali ch'amapi taqi kun uka uywanak uywañatakisa, yapuchañatakisa wali ch'amarakipi. Uka familias uka Abraham ukansti, kirasisapan ukasti. Inasan sum jilantkarakchisapana. Tatitu mä amtäwinïnwa. Uk Uka mä familiaxa mä nacionañapa ukatak. Jupax maysar apaniñatak Egiptor purini. Kunatix uka Egiptot wali sumaki uk churañatak. Ukan uma alimentonak taqikuna utjaraki, wali sumarakimpi uksana. Ukatpi nayra uka maynir Abraham uka descendientep mayn khitarakina. Uka Josepi sarapar, José janiw yatkänti. Chumpa jan Tatitum kunik kunats jupa uksar esclavojamapar apatän ukat jacharakïn. Jan nar aljapxistäti, janiw yatkänti. Jan kunatix jupar pas, kunatix Tatitun munañaparakïn ukax. Kunasti uka nayraqatax ukhasti. Taqi kun jupax wal t'aqhisxän ukhasti. Ukat jupax uka gobernadoraraki tukutäxi uka Egipto markana. Kawkhantix faraonax taq juparux churarakïna. Ukatpi wakiyarakïna. Uka uraqin jaljtayañpi munarakïna. Kunatix uka hebreoki uka kawkhanti uka Egiptona pastoranakar jupanakax nipï munkarakitix. Kuns uka Kosinski uksar. Uka jawir uka Nilski uksar. Wali suma. Uka Egipton wali sumarakïnpi. Ukat uksar. Awkip uksar puriyarakïna. Uka hebreonaka, uka Kosin ukspi churarakïna. Wali suma uraqi. Uka río Nilski uksar uks churarakïn jupanakarux. 400 marat. Mä markpar, markarkiw tukxarakïn uka. Kamachxänsa. Yaqha uka dinastiaraki mantaskarakïn. Uka faraón, uka jach'a jilïr egipcio jall ukhama, uka inkjama. Mä, uka ya cambiasxarakïnpi. Ya maynïri uka faraón mantxan ukas, jani jupanak amtas. Kuntix Josex kuntix lurkän uka. Egipcionakam kuntix lurkän uka. Jupanakataki uka inmigrantekam uñt'atakirakipi, uka hebreonaka. Uka egipcion, uka taq walja, uka taq jupanaka akankapx, uka extranjeronakax sas. Kunatsa akarn jiwasax akar gatisa jakaytan. Jupanakaru katuntxarakïn esclavonakam. Jupanakarupi explotapxarakïn esclavo. Ukat hebreonakas t'aqhisxarakïnpi, ukat amtasipxarakïna. Kuntix uka pak lurkän Tatitux uka Abraham, Isaac, Jacob uk lurkän uka. Janiw jiwasax egipcioktan. Jiwasax hebreo. jani aka uraqi jiwasankitsa. Uka hebreonakaru chuymapanakar Tatitux ucharakïnwa. Ukpi jupanakax kutxapxarakiñ munapxarakïn kawkharus jupanakax jutkän uksar. Ukat Moisés khitana. Uka Moisés tuqirakiwa. Jupa Moisés tuqirakiwa. Uka Egiptot uka pueblo apsurakïna. Uka desierto, uka Madián uksat, 400 mara, uka río Jordán uk pasaskasa. Ukat puripxi uka kunatix tierra prometidäki uksaru. Ukhamarakipi uka Israel markax. 430 mararakiwa. Jupanaka ukha esclavojakapxäna Egipto markana. Kunas kamacha. Kunatix uka rey David ukatxa, kunatix uka rey Israeliskiw, jupax mä uka 12 mä yakpi tukuyarakix. Ukat jupax jiw jiw Davidux ukat wawaparaki uka Salomón ukaraki jupax katuqaraki. Ukuntix awkipachurkan, ukuntix wakïkan uka. Ukunatix cometilianakamp kunanakach uk churaxaraki. Ukatpï utacharakïn Tatitutaki. Ukatsti, ukat jiyux uka Roboam pusiri reyixi uka Israel. Kimsa generacionaxa uka. Ukat uka coronación uka ceremonia uksan tuqin. Jupax chuymapax walpï. Ukat uka tunka, uka Israel uka jutarakïna. 12 uka tribupach. Jupanakax saraki, mä majestad sapxarakïna. Awkimasi Salomón ukasti. Uka achilamas David, jupanaka wali jach'a jaqinakarakïna. Nanakax munapxta. Nanakax jumar may may munipxsma. Awkim uka Salomón. Wal uka templo wakichtan uka Salomón. Wal taqpach uk lurapxarakïna. Jiwasanakax chhaqaritäpxta sapxi. Mayipxsma may jumar. Akat, aka juma nayraqat mara sarkat. Jan jumax kuna uraq utachañ. Nar descansayapxit sasa jupanakax sarakïna. Aka pueblos ch'am wachtat ch'amañchasipxañatak. Roboam. Jupax janipï uk. Jupax wawarakipï. Jani Salomonjamäkiti. Nan coronacionaxawa. Aka ancianonak, aka awkinakuna jupanaka descansañ munsipki. Nar payaskram uñtapxit sasa jupax sarakïna. Jani jupar kun. Nar churit mä tiempo. Manqhar mantawayi ukatsti. Jupax jawsiw. Jupa pachpa consejeropana. Uka waynuchunak jupanakamp chik jilki. Uka awkinakanar akham sapxit, jumanaka akham sapxta sasa, uka consejeropanakasti. Jupanakanini, jupanakamp jilïr waynanakakirakïna. Janipï jupanaka yatkarakïnti. Aka jumax reyista aka marka, jumax jiwarayam. Uka awkinak sasa. Jupanakax pasatäxiw sasa. Juma reyistax akaxsa. Jumax uka reyjam jumax respetayism sarakiwa. Pä wali altaratarak misturan. Ukat ancianonakar sarakïna. Na aka una jumanakar aka kunma, aka kunatix tatax awkixana, awkixatix jumar, kunatix chhaw as, na escorpión culebranakam jumanakar castigapxa. Wali orgullosopirakïn jupax, jupa ignorante. Ukat ancianonakax kamachansa. Ukat ansi 10 tribuchinxa. Ukat jupanakax sana. Jumax ist'apxita. Jumapach utamxaruki jumana, ukak, jumax ukhak gobiernarakit, nanakax janiw jumar uñt'xapxsmat sasa. Ukat ukax dividisiwayxarakini. 10 tribu Israel ukasti, nanakax sarapxa, yaqha ur sarapxa. Yaqha ur. Uka Israel norte uksa tuqir sarxaparakini, uka ukat Siquem, uka Samaria, Samarianiw capitalaxsa. Ukani reino norte uksarakixani. Uka reino Israel uksar. Aw, nixa walixchitix. Chikata. Uka, jupanakax pä tribuki, uka Judá, Benjamín uka kikirasxäna. Pachpa uka utapakirakimpi uka David ukana. Janipax traicionampi utapay. Uka tribu Benjamín ukax. Uka rey Saúl ukankaraki. Uka, jupax manurakinpi uka David uksar, uka Benjamín uksar, uka rey Saúl ukarakinpi. Uka tribusti, uka pay, jupa payra, pay uka janiw mistuñpirkarakinti. Pachpakirakin paypach uka tribu Judá ukampi, Benjamín ukampix. Uka jumampi ukirasipxasarakin pä. Uka 10 tribux sarxarakina. Pä tribu kikirxa. Jupan, uka reino Israel. Uka Israel. Jupax wali jach'arakiyay. Nanaka Israel markäpxta, jumax janiw sasa. Ukatpï, uka Roboam siski, khitinakpar arkana. Jumanaka, juma Israelayapxtaxa, nanaka judíopxtxay, uka Judá uksat, reino Judá ukäpxt nanakax sasa. Ukat payar jaljtawayxaraki. Uka reino sur siski uka kamachis. Uka 300 ukha marat. Uka jupanakax corrompisxarakin, ukat mistxapxarakin. Ukatpï jupanakar, uka asirios ukanakampi castigarxa. Ukat Deuteronomio qillqatäki ukhama. Janit jumax mandamiento phuqkät ukaxa, na apanirakiya mä pueblo. Jan uñt'akta uka apaniyaniraki. Janiw jumanakarux khuyapt'ayapkätamti, jan ukas ni wawa ñuñunak q'al jiwarayarakïna. Uka warmimanakas violataniw sasa. Kunatï maldición uka leyskixa, janipatï phuqhañ uka pacto lurapka, uka leyimp ukamptixa, uka castigatawar, uka asirionakampiw Tatitux castigarakïna. Kunasti uka puripxan, ukat Samariax, kuna khitina, uka asirio uksarupxarakïna, kamachxa. Uka urutpï, jichhakama, uka 10 tribu. Kawkhankaski ukhaniw katuñpiripkiti. Kunatix apatäxixa, juk'amp, juk'amp, uka, juk'at apsxarakïn uka Asiria. Uka gentil uksanakaru tukusxarakïn. Q'ala uka janiw afectatäxarakïn. Uka reino Judá uka kipukirasxarakïn. Uka Israel jaq, uka 200 marat uksa. Jupanakani ni pactos cumplipkara. Uka pacto uka leyskixa. Ukat wach'at khithani, uka babilonios ukanak khithanirak uka Nabucodonosor uka templonak q'al t'unthapipxaraki, uka jakirinaka uka Babiloniaru apapxarakïna. Ukat Babilonia 70 mararaki uksan jakapxäna. Ukat Tatitu amtasirakïn kuntixa uka Abraham ukamp lurkäna pacto, uka David ukat amtasiraki. Jani uka judionak tuqit jan ukwasti. Ukat uka rey persa uka jupax lurarakin uka judionakar, taqpach judionakar. Uka uraqimara kutt'apxam sasa. Nax jumanaka churapxsmaw uka utachapxam uka templo sasa. Uka promesa, Tatitun promesam kipkaki phuqhasi. Judionaka utjarakina, uka judío tuqir kutt'axarakina. Ukat jan israelitatäxita. Jupanaka ukat judío uñt'atäxi. Jani israeläxitix, judionakäxi. Ukatpi, uka templo Salomón q'al t'unasin ukwasti, payir templo aptapxaraki. Uka Zorobabel uka. Uka templosti, janipi phuqhatäkarakiti, chhikatakiraki. Kunasti uka rey Nabucodonosor ukaxa, uka q'al primer templo t'unantxän ukaxa, uka núcleo templonxa, uka arca, uka chhaqarakïn, uka arca del pacto uka, payir templonsti, uka lugar santísimo uka, Tatitun jani utjänti. Ukatpi incompletoxarakïn. Jani templo completoxiti. Jani ni chuymanixis kunanixis. Jani arcas utjiti ni kawkhankatapsitis. Jichhakamani yatiskit kawkhankatapas. Kamachis. Ukatpi mezclaswayxarakiw culturanakax. 70 mararakiw uka Babilonia uksan jarkarakïna. Ukampi, ukunatix lengua, kun costumbrenak q'al armasxapxarakïna. Yaqha uka generación uka Babilonian naskana judíatxa, kunstix kutt'xapxän uka, janiw jupax hebreo parlañ yatxapxänti. Arameokpi parlxapxarakïna. Uka tiempotwa, uka Judá, uka markasti, uka hebreo, arameo. Jesucristo ukhakama. Jesucristo sarakina, arameopi sartam. Arameopi uka sartki, sartam wawiski uka. Uka sabactani ukax arameorakikiwa. Jesús tiempopansti. Uka judionak uka diálogo, uka arameo usxapxarakïna. Jichhakama. Khitinakatix doctorapki, copiapki uka Bibliaxa. Uka arameo uksampi traducipxaraki. Jani hebreo entiendxit puebloxa. Ukat cultopana pä idiompi, uka hebreoch, arameoch ukpi jupanakax usxarakïna. Mezclaxarakïnpi culturan, ni idiomakit. Uka religionaka, costumbreni, arameo, uk apanxapxarakïna. Pueblo q'ala contaminatarakïna. Kamachansa. Wachta Tatitux khitinira. Uka Alejandro Magno wachtat. Uka griega tropampi purinirakïn uka Jerusalén markaru. Kamachis uksan, uka Egipto, Siria, Galilea, Judea. Uka griego uksaru q'al jupanakax ukampiwa q'al t'untapitaraki. Uka dinastía griega ukaraki ukar purxi. Kimsa kutixna, uka Israel ukax. Kunatix uka contaminación q'ala mezclatäxarakïn costumbrepas. Ukat 200 mar pasxa ukhasti, uka dinastía griega ukampi. Ukat utjarakïn, uka Roma ukaraki. Uka griegor q'alpi, uka gringo mistuwayxi, uka territorio Israel uksata. Uka marka Israel, uka revolucionak utjkän. Jupanaka independencia. Uka familia Matatías, uka sumo sacerdote ukaraki. Jupa apodoparaki, ¿no ve? Martillo. Janiw jupanaka wawapäkit uka Davidunxa sasa. Jupanaka levitäpxiw sasa. Khitinakatix jan levitäk uk. Yaqha kunati religión tuqi contrapxan, jupanaka sapxarakini. Uka saduceos ukanakamp jaljañatak. Aka corruptonakat jiwasax maysanktan sas. Jupanakax fariseos satarakïn jupanakax. Jupanakat jiwasax mayjätanwa sasa. Ukat misturakiwa. Judía na, kunatix saduceos ukarakiw tantachasi. Uka fariseonak ukhama utjarakïna. Naqta, uka esenios, zelotes ukanaka. Uka tiempo Jesucristonka ukxasti pusi religión ukarakiw utjarakïna, saduceos, fariseos, esenios y zelotes ukarakiw utjäna. Kamsapxis jupanaka. Nicodemosti, jupasti fariseo, uka fariseo tuq, uka fariseo, uka nación Israel uksat utjkän uka. Jupax jilïrirakïn uka judionakata. Jilïripän sixaya. Aka tiemponsi uka judion mä político sistema utjarakïna. Uka Sanedrín satänpi. Kunas uka Sanedrín kamsa, parlamento sataraki uka. Ukax judionakan parlamentopan uka. Uka 70 ukarakïna, mä sumo sacerdote, uka presidenterakïna. Nicodemos, fariseo. Jupax uka jilïr parlamentario, uka 70 uka jupa, uka taypinkarakïn, wali jach'a rangonirakïnpi. Jupax uka tiempopan. Uka jach'a suma rawinjam uñt'atäpachäna. Jupa, uka nombre sutipax griegorakipi uka Nicodemo. Janiw jupax hebreokiti, cha inglés parl. Demo satapxaraki, griego tutu. Jupax, ukax satarakipi marka. Marka uk sarti sasa, Demo sasa. Uka Nicodemo. Kamsañ. Uka jilïr suma atipiri wali, wali jach'a sutini. Jupax utaraki, jupax wali jach'a tatapax, jumapi jilïr atipirïtax sasa. Ukham sutichatarakïna. Ukham sasa. Mä fariseo sixaya. Uka wali jach'a, uka político, uka utjki ukarakïna jupax. Uka, ukhamax mä jach'a jilïr parlamentonkirirakiw jupax. Jupanakax gobernapxarakïnpi judionakaru. Kamsañchman. Atipirinaka suma uka jupax mä aruma thaqtarakïna. Kunatsa jupax arum thaqir sarpacha. Jupax wali uñt'atarakipi jupax. Jupa uñjasapan jaqi, Uka rabinonak dimorakisa sasa jupax. Jupax uñjapxarakisapan. Jupax thaqtarakin maru. Jan jupar uñt'añki ukhawrak. Uka ch'amakatpï jupax sararakïna. Kunas utjan chuymapan jupanxa. Kunas utjana. Pensi. Jutarakipa, arumat jupax jutäna. Kunats arum jutän jupax. Jupa taqini uñt'araki. Ukax arumaw Tatit Jesusar, Rabí, säna. Nicodemo pachpawa. Uka wali jach'a uñt'at jaqichïnxay. Kamsis Tatitun, uka parlamento. Uka Jesús. 70 maranïpacha. Jesusasti 30 maranïpachan. Khititix jach'a maestrot uñt'ata. Uka Jesusax sullkächi sas inas. Uka Nicodemon wawapanakat sullkapacha kamsis. Kamsis jupaxa maestro siw, rabí sarakipï. Jupax wali, walpï juparux alt'atarakiwa. Wali yatipxt nanakax juttaw Tatituta, maestrjam sasa. Kuntiw mä lurktaw, janiw khitis lurkaspati. Tatitux jan jumampïkaspa uksa sasa. Jupax wali jach'a parlamento parlirichïnxay Nicodemox. Jupa yatiñi, jupa lipï yatiñxa. Uka 70 representanteki uksat jupa. Qawqha walja orador jupa uñjpachänxa. Ist'ichinas. Mä Nicodemosti jupax uka ist'arakïna, ist'arakïna. Jupax walipï musphararakïn kunarutix Jesucristor ist'kän ukkhaxa. Wal jupax ist'arakitayna, walja discursonaka. Kunatix uka parlirinaka. Kunatix Jesusar ukkhat ist'arakïn, kuntix Jesusax parlkäna. Jupax wayna patapatsa jupax kunatix awtan. Janiw khitits jupax uk katuqkänti, ukpï jupax uk uñjarakïn. Jupax pachpach wal musphararakïn. Chuymapatsti. Saraki. Tatitutax jan jupampïkaspa. Janiw jupax ukham parlkaspat sasa. Mä, ina ukat inas, ukatpï imantasis sara. Uka milagronak lurk ukar inas jupax taqi chuymampiraki jupax yat, aka alaxpachat jut sas. Aka maestrox Tatitun markapat juti, nayax yatw sas jupax sarakïn Nicodemox. Uka Sanedrinski, jupax utjkla, jupax herejiw sas. Jesús de Nazaret ukax herejiw sas, sectaw sas. Nayatxay uka fariseonakan, uka kuntix jupanakax, uka Sanedrinski uka, jupax kamsañsa, juparux uñt'änwa, kunsa sectjam, falso profetaw sas. Chuymapansti, ukat kunsa, janiw ukhamäkaspat. Tatitutix jan jupampikis. Jupax janiw ukham parlkaspat, kunjamti parlki. Kuntix lur, janiw uk lurkaspat sas. Ukatpï imantasisa, kuntix parl chuymapankan ukxa. Wali sutjasita. Wali sutjasita. Jan. Aka alaxpachat jutpach jupax sasaw sarakïn. Ukat arumax jutän. Ukat Jesusampi parlañ munäna. Kamsas. Aka Nicodemosti aruma saräna Jesusar uñjañataki, ukatsti sarakïnwa, yatichiri. Yatipxtwa Diosan jumar khitanitapa. Uka tantachinaka, nanakax yatipxtwa, Tatitutat jutatama, jumax yatichirjama. Janiw khitis lurkaspati uka milagronakxa, lurkaspati, khititix jan Tatitumpïkaspa ukax. Ukansa, taqpacha ukax kamsañs munaka, Nicodemosti. Iyaw siwa. Jumax jilïr profetjam, juk'amp jach'a profetata. Tatitut khithanitätaw sasa. Uka Jesusas sarakïnwa. Jesusax jani ukham qhankiti uka utjkänti. Uka Nicodemora. Uka ch'amakana. Jupax uñjkatarakïnwa. Chuymapan. Jupan wali manq'at utjatäkaspas ukhama Tatitun arupata. Ukunatix atichawra. Kunatix jupax, janipï jupax, kunatix kusitäkasapan yaq mays, uka rawinismot jupax segurokänti uka. Ukunatix uka yatitapki, uka tiempo yatki, ukat jani jupax segurokänti ukatpï. Chuymapan utjänpï, wali utjatän. Jani jupax tiempo, ukat jupax sarakïna. Ukat jupax chiqak sarakïna. Kimsïrin kamsisa. Ukxarusti Jesusax juparux sänwa. Qhanakwa sisma, khititix jan wasitat naskani ukaxa, janiw Diosan reinopx uñjkaspati sasa. Janiw Jesusax. Aka chacha wali jupax kuntix taqiw Tatitur. Uka judaísmo uksat. Uka rawinisat jupax janiw ukan utjkit chumpana. Kuntix jupan chuymapanka. Janiw jupax chuymap uñjän Jesustaxa. Jumaruxsma, janiti jumax wasitat naskata. Uk chiqpach. Ukat jupax sarakiwa. Tatitun aruparakipï, wali suma, jiwasan sum katuqañasataki, wiñay jakañ. Jesusasti, Nicodemor sawa. Ukat jumarux, pero akham siwa. Janiw, janiti wasitat naskat ukax, janiw Diosan markap uñjkatat. Jupa uka Nicodemotaka. Aka lengua. Ukat ista, kunjama? Kamsistasa. Kunsistanaru? Na wasitat naska ukat janit Tatitun markap uñjkam. Juma renacimientot parlista. Kunas ukaxa. Kunjamrak aka wasitat aka, jaqix wasitat nasasipasta janiw jumar entiendsmat sasa. Ukat, pan, ukat Nicodemox judaísmo uka, uka fariseo uksanak uka yatichäwina, kunas jupana. Uka rabinismo uksanaka, uka fariseikas ukanaka. Ukapi doctrina santificación, uka progresiviski ukanaka. Jupax jupanaka phuqhañ munapxi uka ley uka. Ukat juk'at, uka santidad uksar puriñataki, perfección puriñasaw sasa. Uka doctrina falsa ukham jupanakax sarasipkäna. Ukapi jupan, kunas piensañapax, uka legalistarakipï, kunatix uka legalistarakipï. Lurat janich lura uka. Jupataki, uka lurañataki. Sumti lurax. Jan walurkax, sumti lurax amstar ukham. Uka lurañapi jupataki. Jupa uka lurañat janich lurañaka. Uka doctrina, uka progresiva uksa tuqita. Jupanakax perfección uksar phuqañ munapxarakïna. Jesucristo kamsänsa. Entonces, parciskanwa. Kuntix jumax yatkayata, kuntix yatkta ukax, janiw ukax kunäkisa sasa. Kamisa? Wachtat naya yuriñaxa? Kamisarakisnas wachtat, tayjan purakapar mantiristas. Kudu jiskt'arakiki wachtat. Ukxarusti Nicodemox jiskt'arakiwa. Kamisaraki naya aka, nayas wachtat taykaxan purakapar mantarakiristi. Aka 70 maran jiläxarakïnpi. Nisan wawa mamapa inas. Taykapinas jakas juk'amp jach'api mamapats jilarakipï. Tayka. Kunasut. Janina kamsañ puyrksmata. Na wachtat purakamar mantañ muntsas. Kamisaraki. P'iqit juma jani walïktati. Kuns juma wasayp manq'tasas. Kutimaniw entiendiñ puyrkarakit. Kamisarakisti, yanapt'ita. Kamisarakisti, aka chuymanxasti, mantaspasti, wachtat yurispasti. Niw taykapan purakaparus mantkaspat. Janiw pay entiendkänti, kunti Jesucristox jiskäna uka. Kunatix Jesucristota, wali jayankaraki, kamisa. Kamisaraki. Pusirinkamsi. Nicodemus ukxarux jiskt'arakïnwa. Ukhamasti, kunjamarak mä chachas chuymanïxasinsti, wasitat nasispasti, taykapan purakapar wasitata mantaspasti, nasiñatakisti sasa. Uka, juk'a jach'a jilïrjam uñt'at jupax. Espiritualmente jupax wali jisk'akirakïnpi. Kamisarakis wachtat ukham mantaspa wachtat purakapa. Ut Jesusax wachtat saraki juparu. Phisqirin kamsisti. Jesusasti ukharux sarakïnwa. Qhanakwa sisma, khititixa umampita, ajayumpita jan naskani ukaxa, janiwa Diosan reinopar mantkaspati si. Jesusaxsa. Janiw puyrkaspat. Jani mantañ puyrxaspat. Jupan uka qhana tatañapatakisti. Juk'ampi piwraw. Qhanwa sisma. Khititix umampita, ajayumpita jan naskan ukaxa, janiw Diosan reinopan mantkaspati. Wachtat na, khititix umampita naskani. Wachtat nasiñapaw sixay. Kunjamarak ukasti. Kunjamarak ukasti, umampit ajayumpitsti. Janiw pay entiendiñ puyrkiti. Suxtin kamsis. Kunatix janchit nasitäki ukaxa janchiwa. Kunatix ajayut nasitäki ukaxa ajayuwa. Kuntix Jesusax siski jupar. Uka espiritual tuqipï parlxayarki. Kunams jupax interprete. Jupax janchi tuqikipï jupax amuyarakïnxa, Nicodemox. Khititix aychat nas, aychakirakiw sixaya. Janchiw, janchiw. Tat ajayukix ajayurakiw. Jumatix wachtat nasiñamataki jani entiendiñ puyrkitinxa, espiritual nasiñamaw sasaw jupax saskän Jesusax. Jiwasanakax amuyañasarakiwa. Wali, janjampi waljamäkiti. Aka janchi, aka polvo, uka formarakix polvotpi, aka luratarakipi. Janiw aka janchix wiñay jakañ katuqkänti. Aka janchimpi janiw khitisa katuqkaspat. Aka Tatitur arupax parliwa uka resurrección ukata. Ukham kutjan. Ukatpi aka cuerpompi, ajayumpix, almasampi separasxari uka nayra jiwañapi. Kunatix uka juicio uksataki. Kunastix purinxa khitani. Jesucristo ukan. Uka trompetanakampi. Khitinakat jiwataski. Almapanak jiwatäkixa. Uka Hades uksana. Cuerpoman. Polvo. Uka mineral. Jan uka q'al polvo. Tatitu ordenaxa. Taqpach munduraki. Nayar jutapxam aka janq'u tronox tuqir, taqpachiniw resucitana. Uka Hades uksata. Uka cuerpopa chhaqata. Uka polvo, uka mineral. Janiw uka katuñjamäkisa. Ukax transformatax. Jayqa janchini. Janchi espiritualani. Uka justuna. Obediente. Justunakasti alaxpach markaru, jan mayninakasti infiernoru. Aka janchiniw irkaniti wiñay jakaña, aka wilas. Janiw iritkiti, vida eterna iritkiti. Janiw aka janchix purkaniti. Jiwasax wawan patan uka jucharar nayra jaqi ukata. Jiwasanaka, jiwasax nastanpi jaya Tatituta, Tatitutak jiwatätan. Ukapi jiwasan chiqpach condicionesa. Jumax lurasim, Tatitu. Vida entendermanta. Janiw ukax walikiti. Kunatsa. Kunas. Jiwatäpchixay. Tatitun jakäwipatx maysaru. Janiw amtasipkiti. Génesis qillqatan kamsis. Kunürutixa, kunasatixa uka ciencia man uküruxa jiwäta. Ukürpacha jiwäta. Jiwätaw ukürpachaw siwa. Kimsarinska. Ukpa, janiw jupanak jiwkiti. Jupa nayrapanak ist'artiwsa. Jupanakax q'alakïn sixaya. Ukat imantasipxarakïnwa Tatitunta. Ukat jucha, janiw jupanakax jiwkiti. Jist'artarakiw nayrapanaka kunata. Ukhama supara. Uka juchapi jupanakar mantarakïna. Janiw uñch'apkani. Jupanaka, janiw jupanaka juch uñt'känti. Uka conciencia culpa ukapi jupanakar mantara. Kunatix, nala. Jupanaka uñt'xapa. Ukat uñt'apxi. Kunatix uka timpisa ukar uñt'xapxaraki. Jupanakax janipiwa uñt'xapxi jupanakax, kunatix juchäki uka. Mä wawa walisima inocente. Cuerpopan. Jani hormonas utjkiti. Uka masculino, femenino uka utjkiti. Jani jupan utjkiti. Jani jupanakar wawanakäpxi. Kamachis. Jupanakar uchan. Jupanaka nayrapax jist'arataw si. Jupanaka juykhuntï. Kunats six jist'arataw si. Kuna nayras jupanakar jist'arti. Kunasa. Uka Satanasa nayr churapxaran, kunatsi. Conciencia de culpa uka, jupanakax juchaniwa. Kunasatix, kunjamäpkiti jupanaka. Janiw ukat jupanaka jak'achimpirkit. Tatitun kunasa santo, justo, perfecto. Janiw jupax cumpliskit jiwayisa. Janiw. Ukat jupanak juchan, ukat imantasipxarakïn jupanakax. Janiw jupanaka jak'achimpirxänti Tatitur. Kamsis ukat. Tatitux si. Jinisinqa. Kunürutix manq'apxäta, ukatxa, uküruwa jiwäta, jiwäta sän. Kunatix jupanakax janima manq'apki ukaxa, jupanaka nayrapanaka jist'arat sixaya. Jupanaka yatxapxän kuna. Q'alatap ukat imantasxaparakïn. Jani khitisiwkit jupanakana. Uka genealogía Adán Eva. Caín, Abel, hijos, hijas. Walja jupanakax mararaki jakapxarakïna. Kutinsis saskarakiwa. Kunastix jumax manq'äta ukaw jiwarakitsa. Aka mara, patak mara, no, waranq mara jakaraksi. Uka frut manq'antapki. Kawjankasktas Adán sarakïn. Adán, kawjankasktas sän Tatitux. Kawjanktas Adán sän. Uka. Tatitun arupista. Kawjanktas Adán. Ukampi, uka Edén markan Tatitun arupa purirakïna. Ist'äna. Janiw jupax qhipat ukat sara kun. Jupax imantataskarakïnpi uka iglesiar jallkam. Kunastix ist'ki, nanakax asqaratapxsmawa sa. Jani Tatituk yatichkarakïnti. Kunatix ist'apkta uka arum ukax. Kunatsa nanakaxa desnudopxta sasa. Jupax siwa asqarapxsmawa sa. Kunti espíritu janipï cobardía churkitix. Uka espíritu dominio propio uk churarakixa. Kamachis. Uka mä espíritu cobarde churkitixa. Janiw jupar yatichkit kunatix cobarde. Kunasatix mä arum ist'i, nanakax asqaraptwa sasa. Kunatsa jupanakax asqarapxa. Nanakax desnudopxta ukatwa sasa. Kunasatix uka Adán jupax desnudo, jupax isitaskäna. Kuntix amparamp lurkän ukamp isitarakïna. Kamsisa. Desnudot nax sasa. Kamsañs muni. Kamsañs munsti jiwasaru. Kunatix isi aka jiwasamp luratasaxa. Jiwasan luratasaxa. Kuntix jiwasax taqi kun lurktan ukax. Tatit nayraxan uka juiciona. Janiw kunatakis sirvkiti. Janiw Tatit nayraqan kunas. Nax desnudot ukat jan jumar Tatit ist'kan. Miedo. Axsaraña, kunaws jumar yatichismas sas. Sarak desnudo uk yatichismas. Uka animalanaka. Jani jupanaka desnudo sipki. Aya, jani jupanakax vergüenzaskit, jani jupanaka yatipkit ni kuna desnudo ukax. Ushkaga. Jupanaka. Adán Eva sapxi. Kunasan walikixa desnudez uka. Jiwataw sixay Tatitux. Jupanakaxa jay jikxataxarakiniw Tatitut. Jiwataxiw Tatitutakixa. Adán kamsis. Janipi jupanaka amuyapki. Kunatix phaltki uk jupanakax. Jan walt'äwiti. Ukat Evan descendientepis. Janipi jupanakax sum apnaqapkitix. Kunatsan. Phalti. Janiw ukax walka. Aka jan fallan, jan kun. Janiw uka juman problemakiti. Kun sumax sums luram. Kun janiw ukana intereskis. Kunas jumatakix, natakix jiwatätaw sas. Ukaw problemaxsa. Natak jiwatätaw sas. Natix nacimientota. Kunastix comportastax. Tuta, jumax jiwatätawa sas. Jupanakax, chuymapanakar uka Adán Eva, kunatix uka lurañ, jan lurañ uka. Ukatpi, wastata, walja kunjams kun, walja formanirakipi uka Diospanakax. Mä sapaminti, uka legal. Lurañ, jan lurañ. Sumt lut ukax. Uka bodanar bendicitu akax. Jantix wal lurkt ukax castiguitu, uka fulanax jan waliw sas. Pachpaki arukipapxaraki. Pachpa psicologikirakiwa. Kuntix jupanakax lup'ipk ukax. Jucha uka tuqirakipi ukax. Espiritualmente. Jiwasanakax Tatituta jakatäpxi ukhama. Uka Nicodemo Adán descendienteparakipi. Jupax was yaqha siguna. Jumanakax uñatatapx, uñjapxam. Kunasa. Jumanakax uñjapxañ, uñjapxam sas. Uñjapxam sas. Jan walipi uka yatichäwipax. Jucharara, uka Adán. Jumax wal luram. Kamsista. Kuntix jumanaka sapktama. Khitix naski Tatitun, khititix wasat uk espirituan, janiw mantkaspat sas. Tatitun markapar. Jumax jiwat jaqita, juchat jiwatätawa, kunjaws nacimientoma. Uka faltamat juman problemamaxa. Juman uka jan isinikt ukat jan walixa. Janiwa. Jumax jiwatätawa nataki sas. Kunas problema. Jumax jiwatätaw nataka. Janiw mayita, aka phaltit, aka phaltit, sas. Kamsaspas. Janiw munkiti jiwasanakar amaq. Kunat jiwasax chiqpachäktan uk jiwasatana. Jiwatätan. Ni kun luranch, nax Tatitun kayuparata. Nar misericordia churit, Tatitu. Janiw nax kun luranch puyrkti. Janiw nax puyrkti liwriñ. Jupaw nar wal domina. Jupaw controlitu. Nax amparapankta. Nat maxat khuyapt'ayasitay sas. Kutpi alma. Uka Lázaro resucitkiy ukham kimsa ur. Ukat jiwkän, ukat jupa resucitan uka Lázaro ukham. Jiwasan janiw munkiti, janiw munkiti. Kunati jiwasan jan waliki ukhanipi. Uka palta manaka problema, na ukakiti. Janiw uka paltasa problemakiti. Jiwasax Tatitu thayanktan ukaw problemaxa. Janiti jiwasaxa mayakunikti. Tatitu mayakikañanxa. Tatitun espiritupam jiwasax sanaq mayjanipi resultadopax. Tatansax, kunsa. Ay, kutt'añaxawa. Tatitumpi. Janiw katuyañ munkituti. Sum luram, wal luram, jan ukham luramti, akham luramsa. Jiwasa kuntix wal lurtan, jan wal lurtan, ukhaniw mayak misma. Khititixa naski, janiw Tatitun markap uñjañ puyrkispas. Umat, ajayampit naskan ukax Tatitun markap jan mantkanit sas. Janchit nastaki janchiwa. Kun sumax luram. Kunjam sumax. Uka janchit nastaki janchiwa. Kunatix espíritu nastaki espíritu sas. Wachtat nasiñamaw sas. Pastor. Na uka. Uman bautizas. Yaqhat may tunturi parlarakix. Nasi. Uka uma bautiza. Kunatix. Iyawsap. Ukat infierno sarapxañapaspay. Uka marichur Jesucristo. Janiw pä bautistañ puyrkiti. Pä iyawsakiwa. Jichhürpacha jumax nayampi yatsas. Sanxaya. Uma bautizutapi. Khitinakatix jan jupanakax bautizatapki, jupanakax pirtxapxarakipi. Janiw ukhamäkiti. Espíritu nasiñakunasa, ukatpi jiwasanaka ullarañasarakiw Tatitun arupa. Kunatixa Tatituxa, Tatitu jiwasan Pascuasax. Pascua kunsa, pasar sañ pimna, pasañ muna. Kuna. Tawkhat kukharu. Pasañ kunasa. Kunti israelitanaka, jupanaka esclavo Egipto kan ukaxa, kunurutixa, 15 uru, uka machaq calendario bíblico kajna, uka jupanakax saraqanipxa, uka mä orden, uka jiwa uksata. Akamsa. Mä kunsin jupax uchana. Kunatix uka cordero pintat uka wilampi, pä postina. Uka punkuna. Jumax pasata. Janiw jumax juicio para lurapkätat sas. Pasata, uka mortandadski ukat pasawapxäta uka utat sas. Ukat kamachisa. Khitinakatix uka ist'apki ukanaka, uka mä cordero familia jiwayapxän. Ukatpï uka pintapxän utapanaka. Kunatï purinxäna uka angelanaka. Uka jupanaka. Jupax atiparakïna. Jupax wali sumanïna. Faraón, janiw ukhamäkänti. Jupax sumäqiw, janiw ukhamäkänti. Kunatï Tatitump katuqt'asktxa ukhami mä pacto utjäna. Kunasatix jumax wil uñjäta. Jumax pasawayätaw sas. Janiw jumax utar mantatati. Ukax qhispiyataw uka utax sas. Uka cordero sacrificio ukan, uka aromasti, uka faraonan wawapas jiwawayäna. Janiw jupax munkänti khithaña. Uka aromasti qhipar jawsara, muyumisa. Sarapxam jumanaka, sarapxam. Aka uraqixat sarapxam. Kunas uka Tatitun wilapapï. Uka jiwasanakarusa, jiwasanakaruxa qhispiyarakstu. Janiw uma wil, Tatitun wilapaw jiwasar qhispistux. Amén. Tatitun wilapaw. Uma uka awtis. Kawkhat jupax uk apspach uka umampiw qhispiyat, janiw ukhamaw utjkiti. Uka Corinto thaqtapxam. Kawkiriti juchar apaqatäpkam uka nayra levadurata k'umachasipxam. Ukhamatwa jumanakaxa Pascuana manq'añakis uka t'ant'jam tukupxarakim. Uka t'ant'asti janiwa levaduranïkiti. Machaq suma jak'ut luratarakiwa, jumanakasti chiqpachansa ukhamaraktwa. Uka kunatixa Tatit Jesucristo jiwasana, jiwasan Pascuasax. Amén. Uka pasaña ukpi, uka qhispiyasiña. Jiwasan Pascuasarakipï, jiwasan qhispiyasiñasa. Uka juicio pasawayxaraki. Janiw jupax mantañ, porque janiw jiwasar pasawayxiwa. Jiwasan Pascuasasti Tatit Jesucristo, ukaw jiwasan. Uka estructuranakasti Tatit ordenkän ukhamasti. Uka chuymasan punkup uñjarakistanixa. Jiwasa pintatat Jesucriston ukacha. Uñjata wilaki. Kunastix wil uñjata. Ukatix. Ukat Apocalipsis kamsa. Nax punkunkasktwa. Nar ist'ititixa, ist'ari punkupxa. Nax mantawa. Nax jupampi q'asiw, nay jupaxa nayampiraki. Kamsixaya, chuymasatpi parlarakixa. Chuymasat parla. Kunastix chuymasanki. Tatitun wilapa. Ukan pintatat, janis pintatak chuymasan. Uka juicio uñjarakiniw Tatitun wilapa. Uka. Janitix uk wil uñjkan ukax janipï wapxarakiniw. Jesucristo jiwasan Pascuasa. Jiwasan jupaw p'amp'acharakistu, q'umacharakistu, kuntix jiwasan juchaniktan uka. Q'al jiwasan chuymasnakat bursuwi, jani umäkiti. Tatitun wilapa, Tatitun wilapawa. Corintios qillqata 10 jalja. Jilatanaka, nayax jumanakax yatipxañamawa munta, nayra awkinasax mä qinay irpatänwa. Taqiniwa mä ruquta chiqata paskatäpxäna. Aka apóstol Pablo kamsänsa. Uka Corinto kamsis. Tatitu Pascuax. Jiwasar pasaykistu juiciot uka. Uka mortandadski ukas pasawayx uka redención uksa. Uka remisión pecado uka Tatitun wilapa. Israelitanaksa Moisés tuqiwa uka qinayti jupanakax jutistansi. Uka sañchman uka bautizo. Israelitanakasti Moisés tuqi jupanak qhispi uka arum jiwañatxa Tatitun wilapampi. Faraón sarapxam sixay. Uku aliqat uk sarapana, uka Mar Rojo uksaru. Uka Mar Rojopa, uka Rojopanakax pasawapxarakina. Maysar puripxän ukasti, uka ejército jutarakina. Umanaka uñtapxän ukas Mar Rojo. Wali espuma riml olas kunak utjapxarakïna, kun uñjapxarakïna jupanakax. Kamsañs bautismo. Naya esclavot kun ukax imantataxarakïnpi. Jawksar imantatasisa. Uka uma manqha. Uka jiwañ, uka. Kunatix nayra janchixa. Uman mistxi. Yaqha suma manqha. Mä chaq. Janiw mayamps esclavopxiti. Suma libre. Ukat bautismox kamsañs muni. Jupax uka testimonio, kamsañs testifica. Nayra janchixa. Jiwiwa Tatitumpi jiwa. Uka jucha tuqiru. Kunatixa sarti. Jupax aptitu. Nax mä chaq jaqïtwa. Uka propósitotakisti bautis. Janiw jupax ni iyawskis uk juchaniski bautismo uka. Kamachaspasa? Kamachaspa. Jucha waña, juchan umat. Ukakipi. Jupax sikuskan kuchax jurirakiw. Wañan. Jupa aliq umamp jurichataki. Janiwa kuntakis sirkit ukax. Kunatixa Tatitun, jumax Tatitun arupaw. Tatitun mensajep transmitiraki. Jesucristox sarakiwa. Kunas, kunas jiwasan suma Tatitun wawapax jiwaway juchanakas layku. Jupax resucitawayiw, jupaxa jiwasanakata justificañataki. Akampi, iyawsna uka jiwawayiti, juchanaka jaqitaki, nax iyawstwa. Jupax jiwawayarakinataki. Nayax iyawst ukaru. Jupax sartarakinara, juchan nax p'amp'achataxiw Tatitun wilap tuqi. Nax justificata, nax q'umaxtu. Janiw mayampis jucha utjxiti. Kunati ukapuni, uka Tatitun promesapas Espíritu Santo ukaw. Ukapi sellopaxa, promesa ukaxa. Jani más mä independientekiti. Ukat pax arpentisi. Jumax iyawsam. Jupa q'umachawayxitu, q'al kunastix iyawst ukhawa. Uka juchaxanaka jariqata. Uka conciencia taqi kunas q'uma, juk'amp suma, uka khunut juk'amp suma janq'u. Uka es cierto, es sello. Uka mantawayxa, chuymapasi. Tatitun pertenecexarak ukata. Ukaw nay naciñax wachtata. Ukat Efesios qillqat thaqtapxam. Jiwasanakasti, kunatixa Tatitun arupäkixa, kunatix Tatitun evangeliopi. Jiwasanakax iyawsan, ukhamasti Tatitun Espirituwan sellataraki. Kamsan apóstol Pablo. Uka Efesios ukanaka. Kunatixa, kunas Tatitun chiqpach arupa. Uka evangelio chiqpachäki uka, iyawstan uka tuqi. Ukat apóstol Pablo kamsansa. Tatitun evangeliopa uksa tuqirakiw. Kunatix iyawstan ukham iyawsañasatak. Justo iyawsañ tuqiw jakarakini. Ist'kasa jupanak uka evangelio salvacionski ukata. Kunas ukan revelasiski. Tatituw jiwasan juchanakas p'amp'achawayi. Wawap jiwayasiwayi uka cruzan. Jupan janchiparu uka juchanakas q'ipxara. Iyawstu. Tatit, jupas, ukat jiwawayi. Yuspagarsma Tati. Jichhasti. Jichha q'umatu. Q'umatu. Wali q'umatu. Jumax recitawayta nayan justificañataki. Khitis burlaspana. Naya justificatätawa. Tatitun justo, santo tukutaraki. Justo, uka iyawsañ tuqi jakan. Uka ratuwa, ukapa, ukhaw sellatarakïta. Kunatix iyawsañäki uka tuqi. Ukapi wachat naciñaxa. Aka mä 20 mara, uka. La Paz purinkayät uka. Uka periférico. Uka La Paz markaksan. Uka difícil matirsat. Ukat jani uka patar makhatañ puyrkarakiti. Na aire munaraki. Uka terrazar makhata. Uka respiraska. Respirañ munaskarakiyata. Istas. Istaraki. Uka campaña, evangelista ambulante. Maestro, pastor, discipular. Na uñjaskarakiyatpi. Fácil. Ve, jutam, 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 sas. Jutam, jutam. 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 Jutam, jutam, sas. Waqarxa. Juk'amp ch'amampi, sas. Nax saraqaniñ munarakit. Na ukar mantaña. Uka ritual diabólico ukar. Jani ukham katuqasiñakit Espíritu Santo. Katuqañaw Espíritu Santo. Kunasratix. Kunastix arrepientis. Tatitun arpist'i. Kunastix iyawski. Kunastix jupax Tatitun willpampa q'umachatax ukhaw. Tatitun ukaru sillawayxaraki. Yaqhipinakax kumsipxi. Uka Pentecostés. Ayuno, ayuno oración uka. Tatitun arpa ukham siwa. Mana uñt'apxañapa suma. Paxsana. Ni manakax. Jerusalén sarapkätati. Mä urunakatsti. Tatitun Espíritu Santopa. Janiw jupaxskit urapxam sas. Oración ayuno ukäkit katuqaña. Jan sarapxamsa. Suyt'apxam sixa. Tunku. Jiwasa ursnasti sas. Jiwasa ayunsnas. Ukhama walispaw sas jupanak. Ukatpi jupanakax iyawsa. Jupanak. Uka ayuno oracionat ayunompit jupanak katuqkaspa ukham amyapxara. Uka romano. O Pedro. Uka Tatitun sutipamp katuq. Jupax uñja. Janiw jupax urkis ni ayunkis ukhaw ayuq saraqanirakini. Janiw bíblicoykit uka. Bíblicoykit. Pensamiento katuqsiwa. Kunastix mä juchan arrepentis juchapat uk. Kunastix Tatitun arup ist'ki ukat iyawsi. Kunastix jupaxsi. Kunastix chuymapat Tatitun ukaratuwa. Tatitun suma. Tatitun promesa uka Espíritu Santo ukapi jiwasar churataraki. Umat. Tatitun evangeliop ist'iri. Iyawski uka. Kunarustix katuqki. Jupar utikwa. Uka don del Espíritu Santo de la promesiski ukapi. Ukaw jiwasan nasiñasa Espíritu tuqi ukhama. Janiw jumax uñjkätatankuwaxa. Mä hermanonaka, hermananaka. Nasitapxtat chiqa. Na chiqa nasitapxtati. Manaka benditopxtaw. Jan condenación. Manaka yanapt'añataki. Ukatakiw aka seminario lurapxa. Pä aruma paltaska. Kunjamas uka Nicodemo jumanakar explicarsi. mañana. Kunamas wachtat uka naciñ purispa. Jumanaka kutxapxañma renacida. Tatitur yupaychas. Urapxañäni. Tatitu yuspagarapxsma aka horas. Jakasipkaraktwa. Jaqinakax wali inteligente kriyisipxi. Janiw ukhamäki, Tatitu, chiqpacha. Jan ukasti jupanakasti jiwikunkapxarakiwa. Chuymapanakana. Uka engaño Satanás ukamp jupanakax ch'amakt'atarakiwa. Tatitu, jumaw librarakisma. Tatitu, jumax arxsmaw, Tatitu. Chuymanak ist'arapxita, ist'ararakim, Tatitu. Aka seminarion jumax bendecirakim sapa mayniru, Tatitu. Khitinakatix kanki, jumar inas ist'asipkstam. Jupanakax salvopxpan, jupanakax bendecita, wachtat suma nacita. Sapa maynikam, Tatitu. Khitinakat ist'ktam uk, Tatitu. Khitinakatix nacitax jupana juk'amp ch'amancharakpan jupanakaru, Tatitu. Jumax bendecirakim. Aka iglesia jumax bendecirakim. Aka Bolivia mark juma, aka bolivianonakar jumax bendecirakim. Chiqpach qhanama purinpan. Sapa maynir nayraparus chuymaparus, Tatitu. Jumax uk kunatixa chiqpach uk purirakpan. Jupanaka, Tatitu, jumax qhispiyarakim sapa maynir. Jumax reinomar apapxaraki, Tatitu. Kunatixa uka jupanakax p'amp'achawayxapxitu chuymanaka, Tatitu, juchanakats, Tatitu. Uka Dios pagarapxsma, wawam suti Jesucristo tuqi. Amén. Dios pagarapxsma, Tatitu.